KARDOM pini KARBI ANGLONG TV9 news kelang aradona phansimi KARDOM pi pajir puniklo pini birtatan bang nilimen sami mirdan phangchukpi tangtenon birtan konpen arjupon itha Nikri Phong Bong Mukesh Ambani aphan KARBI ANGLONG along lipek ponbek pupisi Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma lam theke pangdak pon aputha District Press Club of KARBI ANGLONG along jeke samai phukhor singteron lapen arya sangho tumpen phirangki amai along pen ningje pon KARBI ANGLONG Autonomous Council akeja ACEM Dr. Tuliram Ronghang lapen team KARBI ANGLONG lapen KARBI ANGLONG ara datum labang solong lialong pekpon pe aprang ilitum kamatha parsik pon akinang sot athi Mukesh Ambani laki India along pen ke plang nai lapen Central Government aphan sitami kenam unaja kongki do bang phu lapen KARBI ANGLONG along le jong si pekpon det aphi ilitum KARBI akhayatum aphan sitami nangnam det taun athi company aphan longle kenam laki chiri sihini aphan chot kali Chiri Pharu Chiri Suri ke namji la apot KARBI ANGLONG Autonomous Council akeja atum batai Pharu mathadet ansi labang so along le pek ponang ji pusi pherangki amai along pen ningje pon kaningje alada ke CBG aplan da bang aphansi KARBI ANGLONG ke longle pipo KARBI ANGLONG along le ke pipo lapen ke 15 days amon nikre phong bong ke longle pipo possible labang solam nilitum social media kaduka velong thegun long lo arjun long lo lasi pini ke nilitum ritamai ko pilma lam the chepe klang nang kolo reaction ma chepe klang nang koklo lasi KARBI ANGLONG along le Ambani aphan kipi labang son napier grass mane ingnar an kapatiki labang so aphan long le ki pi pu bangke nilitum ke chedon dunde karjulong penta lake chedon dunde pini sita chedon dunde lapen penap sita chedon dunde la so chedon dunde da the bangke la lo KARBI ANGLONG along le ke 10434 square kilometer ana lapen la song bong ta council la so ra chichini nangi alang litum ke sita chichini ne long le ke joy ko andolang nona bang ke hala long le ke joy ka vesi muni da tum ke kopilo reserve bete heta ta kilut prok log ma tidi hala kopilo ke pupo la so marat long ria long sita kilut si jilang so long ke eviction ke claim nang lo bonde la sila so long le ke joy ka ve a joy ne si la hai reserve dolia reserve ki free phun na teng lo la so pe jilang so la so marat long ria lo kilut ta la ta long le ka ve joy ne lo lasi lapanyong si longle ka velo pulodang tenon Ambani aphan koson lo longle ki pipo ako Ambani ke kopilma longle ke lake chiri sihini le nang hangi gali chiri sihini le ke nai gali asuriya chiri si nai hala bangso abap kati kije bang aphan ke lasi la bangke nelitum chedon dun thekte lapen ke KARBI ANGLONG Autonomous Council kachepahem pu jesme pe CM ke haya aphan si tame nilitum joning rilo alang li sita labang so alam pe namang yongsi ilituma Chief Minister Assam Chief Minister along alang li ta kache dondun dolo pulo tang te yongsi dokok lu pulong te labang so kache dondun alamang alang li puthot chematha thusi aning ang thine bang kache lar thu bang ke nang sot pusi nilitum la si la Herini Phai Troxia da por Phai Kebra Thongkep apor pen KARBI Gospel Artist Society achum educative meeting padopon Duarbaguring Koira Trok constituency ke parlo dai Thor Forest IB along KARBI Gospel Artist Society oramatum educative meeting padopon lo KARBI Gospel Artist Society atum chingrum si mai ingni ponlo lapen bangso KARBI Gospel Artist Society amai chepa hemphu pon age hai marson rong pharpen si mai pangcheng ponlo lapen ke KARBI Gospel Artist Society forum alam thege la puhanlo aningkan wangsita me hemphu Jesus Christo aphan lunkan pen akiru kipia tumaphan aning kirung dun lapen non ove kimia tumaphan sitame un an pen kilun ke kan ke than ponji aphan ta chingwai padu ponlo lapen bang so program kibi ponji la ke non ke wangji arua chiklo ke chengsi tarik hini mate tarik ke thompensi program bipon pupusi chingwai padupon tangte pherang kya thengno kaning je alam le arjupon sinang dolamara pen Avinas Tokbi
Report KARBI ANGLONG TV9 News. Bininer thong ladak dor bagori ha war mate dai thor mini stadium along chetong lake KARBI Christian lunsepo lunsepi hampha mate KARBI Gospel Artist Society ahin pensine tum chetong lo la pen chetong lake da dor bagori KARBI Gospel Artist Forum tum pensine tum chetong lo la pen tum chetong alam the bangke la lo ni tum aning kantin pusitame tum arna maphan kilun la pen kero alun hai kilun atum maphan ninga perung do Akimi itu apa nih kepirung, tapi kan kilun bom atau apa pun sudah memang sini kepirung kalau pasal nama itu, lasi kecepatan, kosong si pedoji, kemantuan ni si pedoji, lahir putar sini tu kecetong pen pilih cingwai lah. Nanti itu lah sok cingwai lah, kemantuan ni saya dengan patik pun jadi itu ani adin ada mana ani apa hot pun lah. Pilih ni tu cetong pen kecingwai kalau hai lah, ani abang ke nakeleji aru. Kecing siaroi mate ni pai ini lepen ke thom pening suri ini lain ko rapon ni sile tum bi ponik po la bang sar ni pan sile tum pini jong pon pa nanti lah solong kapre tum dalam pasal nang cepati tu nang pasal aja mek awar side rumah nang cepati donji atau pan ke ni tum si phapon ji mana atheke non lun sepo lun sepi mana lun ke lun ji aning hang o tum pan lun recording claim clipin lang lun atheke gospel lun lo hedi Christian lun lo ana pan kero ano bethe lun recording claim clipin lang mate ke thap akam claim clipin na to pan si tum khapon ji la panala to alana to pan akram si abang ke online message tum khapon po online along alana tum lunang po journey alon ijir ke tum kan pipon po la pen ijir ke methan si chongwai pon po labang so lun ni tum panang lunang po labang so online pe akram ni tum sai la labang so inside ada pisia ko ni tum ada kecepatan mai pilon ni tum ko alana tum pha chu po nanti lah pasal nak aning ke hang tum dupik kami thalun si togdet po lun thek de ti tum du studio long dampo la solun pachon thek de tum du hai tum hana tum hin pen dupini pasal kasira kuchi tu di phanabar sai kasisik do mana terapon di ma kilun ji aning hang o lapen kilun ta thek bulote nilatum KARBI Christian lunsepi hampang along ke alang itu pan kurang tu pijir lo itu pan nang cepat ini ya pan kira nangi bulunan te itu ta atau wargiri pi ya pan sikai ta chisik ding dan men si thani ma milimen la ke sermonison tero la pelili KARBI Christian lunsepi hampang lo ni chon bang iglo ana tum dak do barba gori si ka chingum chat ma pinia bangke ma la angkang pi penam song ka chingum tu nilatum KARBI Christian lunsepi hampang la ke Baptist dadelo Presbyterian dadelo bondala hampang Christian hampang mate denomination doan ta chingrum pet lo taben ini ke nilatum KARBI ANGLONG parman pensil nilatum ke chetong iglo Public interaction amai bukajan CCI pachuak lamalong rat amai pika pamanpon bukajan South Division lakhaing koira ki thom bukajan MAC constituency angkang kaparlupon bukajan CCI pachuak lamalong rat pen kaching ki chithanmati CEM public interaction amai pika pamanpon lo bangso amai kapamanpon along rongarada tumkiduki sungalam theke AAC along kinang sot kaching thurasai Tuwar milang si kachelanga hem school dolong hehui alam rada tumpin pura lopen tami pidun lo. Lam te pen si tami rat kidun alam chipaklang dun la pen CEM Dr. Tuliram rong hang penta lam chak chipidun si prabjin pen isi bookslet si lam si doan pin pura lo ke jong pon anta pachun pon pusi may along than pon. May along CEM Dr. Tuliram rong hang MP Amor Singh Kisu EM Surya Rongphar EM Madhuriya Dhikial Phukan EM Sar MAC Sar Atum Chetong Dunsi Mai Mesen Pen Pachun Pon Arnam lang pipen thorom terang report KARBI ANGLONG TV9 News Longle pota tame nikan hal kris ke nikan okera isi aprang gitu tumsi yake longle apota ta long choche kuni ni lang lapen kirang la so phira atum phan mangke lake longle apota lapen apota ko pipia sayang deng kacing thunji ma
la solam puthak larang mu ke bang la pen rat pen kacing ke jethan la pen alang tung pipia akisung tong jir pen nang video pola hai ka pichun je pas ke bang kajan el konsensi bang ke da kajan emisi homosti bang ke la da bang na chin lo karbi ke hai jumbo sitame da karbi tum pipia sang deng ke long lema bahaya sang deng ka pichun je pas tu alang malam ikum teng kono ada bisa sampai kono hasil hai ka pichun je bahaya sang ni klem pichun je pas ni dari autonomous council to klem po je pas kira ada sab long krat frog a konsensia long kami rason kacing ki ka jethan pen ka kacing thuji a sang deng mani phan ka sorsa je phan gali lagi bini bhut ka chohang gali nong election da gali la asli tu mangi sayang deng ka pichun je pas ni ta ke Tarapung bor lang suarat pen KAACCEM Dr. Tuliram Ronghang nilib MAC Pubitro Rong Piaphan Kachuro Sonsi nilib lakhaing koirapho constituency ke paro tarapung bor lang suarat do anta ningkan phokep 50-year aprang pen lo towar mission nang jipu ke hang sita me ASDC kaya hut CEM EMMLA MAC ta Congress ahuta pipe rat ki sunglok si chetong nang Sita menon India angkang pita BJP Sarkar chari dat pen KARBI ANGLONG sita me BJP Sarkar si non chari lo bang so ajok KAACCEM Dr. Tuliram Ronghang lapen nilib MAC Pubitro Rongpi lapen MLA Dr. Numol Mumin tarapung borlang so arada phan lamchak GPC non chepa pleng si towar selam bomlo bang so ajok si tarapung borlang so arat ki kachehok thuong hemprek kelong ateng anlo La CKAAC Kichari Bang Phu CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen nilib MAC Pubitro Rongpi MLA Dr. Numol Mumin aphan choro par piklo pusi ratpen lam thichepak langpon lapen tarapunga hawaralong BJP Local Committee President Mohen Tokbi lapen Lems Mate AP Soft Holder Ramsing Krosita me kachoro pa jirpon tang tip herang kia thengno lam thekaning je arjupon sina News Desk Report KARBI ANGLONG TV9 News. Topini nang letum fan perangke abiting udum pan nang kecupa ateng benang letum nang kapili pot nang letum pan akero pilo prangsi lapen bikhek koy nang letum afan nang kipa ke nilitum lahen lo nilitum ongdung arni pen labang swali lapason doji punilitum nilimang ta himan me lapen matha the sitame pini KAC kechari Tim KARBI ANGLONG sir Dr. Tuliram Ronghang alang li phan aprang sia kero ping tu alang li kamathak kimi pen ajok dhorom la pen party chipu pe pin pen nituma inglong arat borpung tarapung borlang sorat phan mathasi pini la bang so towar nitum nang kelang phan wanglo nilitum la borpung tarapung borlang so nitum polling center pli local committee nilitum chingrum si nilitum pini nang letum phanang ke phake lahen lo lasi pini sir Dr. Tuliram Ronghang aphan aprang sikro pilo lamo nilining jelo lapena aphi MLA Bokajan Dr. Murmin alang li phantame nili akero pingtung alang li kodok ave ke chipiduk pen alang li matha thipen nilitum nili bahawar phan lapuson asai nang kedeng pipon pot alang li phantame nilitum akero pilo lapen ladak local MEC sir Pubitro Rongpi alang li MEC mandat pen nilitum aphan lapuson nang deng an ke klem pithega pot alang li phantame nilitum suri akero pilo lasi nilitum ke borangso borpung tarapung asor ke nilitum ke kachihok ong nilitum ke hemprek ke nilitum han ke kilong tanglo pusi nilitum ke ningkarong ong nilitum ke chilakapon dalo nilitum ke hemprek kelong lo pusi nilitum ke labang sotwar pe najok nilitum ningrong chipilo lasi lapuson longji minipu nilitum mathathe lasi ongdung apor husar Dr. Tuliram Ronghang along mai long ningjelo nilitum klempon vegji nilitum chesai pon vegji pu alang li kiningje pen pini alang ke pepleng thega pot nilitum alang le phana kero pilo lapenan parta nona bangke labang sotwar bonai bomlo ko dokave
according jerdum ta theklong pronglo la sinona kinang sot non la konsil ke charipon tim Karbi Anglong tuma phan ni tim ke chunuri pon kang tungo bangke jasimet koi nil tuma phan dolong bang prabjin pen nang bunai pi aghoi potalong dolong na bunai pi asante nil tum misenji ansu se alang le tum long setami ke claim ke damlong I heard jumi doji athela bang so tuwar alang le tum bunai lo misen lo churopik lo setami dolong jong se avidet pulotang tang kunil tum la ansu se akasiksak duthukok ji la selang le tum phan chunuri thulo la dolong nil tum phan answer se nige pipra pijin jia phanstame nilitum la local committee pli benstame nilitum tim Karbi Anglong sir Dr. Tuleram Ronghang phanstame nilitum chunuri ponlo tang te pini berta ke lan si ington pon ikoklo domi thakmi